Gooden Nomeddach, jieda. Woa wie aunfangen ut daut Liedjebuak Numma 422. 422 em Jesankbuak. Ich weiß, wer am finsteren Strom mir treulich zur Seite verwahrt, das Grauen verbrannt mit liebender Hand, die Fluten des Todes zerteilt. Mein Jesus, er führt mich durch Fluten und Wogen hinüber ins bessere Land. Mich trägt seine Hand an dem goldenen Strand, hinüber ins bessere Land. Mich schreckt nicht die einzige Flut, noch zorn'ge Wogengebrüll. Der Herr, der mich führt und alles regiert, er winkt und oben wird still. Mein Jesus, er trägt mich durch Fluten und Wogen hinüber ins bessere Land. Mich trägt seine Hand an dem goldenen Strand, hinüber ins bessere Land. Und muss ich hinein in die Flut, bringt Jesus mich sicher ans Land. Vor jeglichem Harm beschützt mich sein Arm. Ich lande am goldenen Strand. Mein Jesus, er trägt mich durch Fluten und Wogen hinüber ins bessere Land. Mich trägt seine Hand an dem goldenen Strand, hinüber ins bessere Land. Bald schlägt auch die Stunde für mich, doch ist mir zu reisen nicht bang. Der Herr ist mein Licht, die Heimat in Sicht, und drüben tönt ihr Gesang. Mein Jesus, er führt mich durch Fluten und Wogen hinüber ins bessere Land. Mich trägt seine Hand an dem goldenen Strand, hinüber ins bessere Land. 432. 432 em Dietschen. Am Jordansufer steh ich und blicke sehnsuchtsvoll nach jenem Land, das so für mich die Heimat werden soll. Denn die Ruhe ist dort im Heimatland, wo die Sorgen und Leid sind unbekannt, wo wir singen unsern Herrn und Gott, Herrn und Gott, frei von Angst und Pein und allem Rein un Gott, frei von Angst un Pein un aler Noot. Wie reisen schimmert doa daut Licht derch Beem emma grien. Wie sent de Luft, de Läwensfrisch, dee Berch un Tal derchzieht. Denn de Ru es doa em Heimatlant, wua de Sorjen un Leid sent onbekaunt, wua wie sinjen onsen Herrn un Gott, Herrn un Gott, frei von Angst un Pein un aler Noot. De scheenste Harmonie durchdringt dän gaunzen Himmelsraum. Un wie de Enjelchor daut sinjt, aus fast de Gloowe kjemt. Denn de Ru es doa em Heimatlant, wua de Sorjen un Leid sent onbekaunt, wua wie sinjen onsen Herrn un Gott, Herrn un Gott, frei von Angst un Pein un aler Noot. Drum lasst ons foljen unsem Hoat derch Freid ooda Leid. Dan schauen wie dereinst doa en siene Harlichkjeit. Denn de Ru es doa em Heimatlant, wua de Sorjen un Leid sent onbekaunt, wua wie sinjen onsen Herrn un Gott, Herrn un Gott, frei von Angst un Pein un aler Noot. Ekj well disen Nomeddach jlikj auntofangen met een Bibelvarsch, Johanes 14, Varsch 27, wua doa sajcht: "Den Frieden lasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Nicht gebe ich euch, wie die Welt gibt. Euer Herz erschrecke nicht und fürchte sich nicht." Dit sent Jesus siene Wieed, hee wenscht sienen Fräd. Soon Fräd, waut hee jäwen kaun, nich soona, waut de Welt auntobeeden haft, sonda auleen en Jesus Christus. Mucht Gott sien Fräd en jieda Hoat vondoag ne Städ haben. Wan de utalje Omstend uk nich aulewäajen opp lieblichste schienen to sennen, oba doch aun jedocht aun daut hinjaschte Enj, aun jedocht aun de Eewichkjeit, well wie dan noch dän Fräd vondoag jeneeten kjennen. Ekj wudd jlikj een Welcome to sajen to jiedrem eenen, on behalf of the Cornelsen and Thiessen family. Everybody welcome who has come out to celebrate the life of Abe Thiessen. So, aula welcome hia, dise Fia deel to nämen hia. Ekj well hia een bät devotional Jedanken een bät äwa deel brinjen hia. Un dan no daut, woa wie to äwaje Dinja äwagonen. Un jo, well wie onse Jedanken rechten no ons himlischen Voda, well wie aun de Famielje denkjen, well wie aun daut aundre Sied von dit Läwen denkjen. Een Varsch ut Openboarunk 14 es een bekaunda Varsch. Un dee sajcht, soo steit: "Selig sind die Toten, die in dem Herrn sterben." Ekj woa daut, waut doa verop sajcht, uk noch läsen. Doa sajcht: "Und ich hörte eine Stimme vom Himmel zu mir sagen." Dit es Johanes, waut dit hia hieren deed. Un hee hieed dise Stemm, daut to am säd, un dan sull hee dit schriewen. hee sull dit oppschriewen fa siene Nofolja to loten. Un daut sajcht, un dan kjenn wie sajen, daut sent Gott siene Wieed. Selig sind die Toten, die in dem Herrn sterben von nun an. Un ekj jleew, hia licht een grootet Jewicht bennen aun die in dem Herrn sterben. Ja, der Geist spricht, dass sie ruhen von ihrer Arbeit, denn ihre Werke folgen ihnen nach. Wuaropp ekj dis Varsch finjen deed, ooda wuaropp ekj däm oppläden deed, wia wiels Sinnowent, wiels wie doa tiedwies wieren, un ekj sach, waut von de Oabeit aun daut pusten wia, dan docht ekj aun Ruhe. Un ekj wist, dis Varsch haud doa waut von bennen, von de Ruhe. Dass sie ruhen von ihrer Arbeit. Un ekj jleew, dis Varsch, Gott bestald am besonda opp daut, aun de Oabeit jedocht, waut fa am jedonen es worden. Nich soo sea aus groots opp daut physical Läwen, krakjt soo sea jedocht, oba aun daut, waut doa jeleist es worden. Un wie weeten, Grandpa, Brooda Abe Thiessen, dee haft een Schuftje jeleist, uk enne Kjoakj. Un de Oabeit, dee es nu derch. Sien Ruf, sien Calling, dee es nu verbie. Wie sajen dan veleicht en onse Wieed, daut hee es hia wajch, ooda he departed. Hee es von ons, hee es jeschieden von hia. Oba von Gott siene Sied, Gott wudd sajen, he arrived. Hee es aunjekomen. Hee es aunjekomen bie sien final destination, bie doa, wua hee en Eewichkjeit woat doa sennen. Un this destination, dise Eewichkjeitsstäd, dee es unchangeable, dee es jesat, dee woat bliewen. Daut wie derwen ons nich ferchten, daut daut noch endren woat. Hee es opp de Städ, wua wie trusten, daut et wieetvoll un wua hee sien Creator, sien Schepfa bejäajent haft. Soo, ekj jleew, dit es ons een Troost, doaraun to denkjen, daut hee daut bat doa jemoakt haft. Un ekj wudd uk wellich een poa Sätze een bät sharen von waut ekj met am perseenlich vetalt hab. Ekj kaun nich krakjt de Datum sajen, oba en dise latste Moonaten hab wie meamols met am to doonen jehaut. Wie sent em Utlaunt jewast, Dokta met am toop. Un soo haud wie hia mol een bät Tiet jehaut, een bät vetalen. Un soo uk hia mol besocht. Un dan haft hee von jerät, von daut hee reed feeld, von dise Welt Aufscheet to nämen, auftoscheiden. Hee schient soo, hee feeld reed, om dise Ieed veloten. Un daut em Senn, daut hee reed feeld, siene niee destination auntonämen, sien niee Tus auntonämen. Un dan noch een poa Varsch ut 2. Timotäus, jleew ekj, es daut. 2. Timotäus 4, Varsch 7 un 8, 2 Timothy 4, verse 7 and 8. Doa schrift Paulus, daut es dit. Un hee sajcht, es dit: "Ich habe einen guten Kampf gekämpft. Ich habe den Lauf vollendet. Ich habe Glauben gehalten. Hinfort ist mir beigelegt die Krone der Gerechtigkeit, welche mir der Herr an jenem Tage, der gerechte Richter, geben wird. Nicht mir allein, sondern auch allen, die seine Erscheinung lieb haben." Lot mie dise Varsch hia noch en Enjlisch läsen. Wiels ekj jleew, wie kjennen hia nich aule Dietsch un wie kjennen uk nich aule Enjlisch, soo bodat et veleicht nich, wan ekj een poa Sproaken bruk. 1 Timothy chapter 4, verse 7 and 8. These are Paul's words, but I believe they would fit for Grandpa as well. "I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing." Ekj jleew, dit deit hia volumes räden to ons un jedocht aun, daut de rajchta Rechta, daut dee woat de Kroon utdeelen aun aule dee, waut doa siene Erscheinunk, sien Wadakomen, sien Trigjkomen no luren doonen, sikj reed jemoakt haben doafäa. Un dise preparation, dit reed moaken, daut es de Wadajeburt. Daut es Jesus Christus em Gloowen aus dän perseenlichen Heilaunt aunnämen. Un dan es ons dise Kroon vesproaken. De Doot, waut wie hia dan seenen doonen, dee es ons nich gottlich, ooda wie haben een bät een Abscheu doavon, ons es et nich sea aunjenäm. In other words, wie seenen jlikj apoat waut Goodet aun daut, besied, wan wie doa äwa däm Doot kjikjen kjennen un kjikjen no waut doaropp komen deit, waut hinja däm Doot es. Un daut es de Kroon, waut doa luaren deit, nu besonda fa dee, waut am aunjenomen haben. De Loon, wie kjrieen de Betolunk no daut, no dit Läwen, no däm Doot. Wan ons däm Doot kjarpalich ooda fleeschlich uk een bät soo onjemaklich schient, oba well wie nich bloos doa stellhoolen, well wie kjikjen no waut no daut kjemt. Wiels daut es, wua de Loon reed steit fa ons. Noch een kjliena Jedanke ut 1. Korinta 11, 1. Korinta Kapitel 11, Varsch 26. Daut es een bät aus een Befäl, waut fa siene Nofolja, daut kjenn wie sajen, jesajcht es. Daut sajcht doa dan soo, dit haundelt es een bät soo bie, veleicht bie daut Owentmol un soo wieda, oba dan deit Jesus selfst hia bestalen: "Sollt ihr des Herrn Tod verkündigen, bis dass er kommt." Soo daut es daut, waut fa ons eene wichtje Stellung es, waut Gott ons jejäft haft, daut wie de Erlösung, daut wie des Herrn Tod verkündigen, bat hee wada kjemt. Dit es een Poat, waut Grootpapa deeljenomen haft en sien Läwen, daut hee derch siene Bootschoften en de Vergangenheit aus een Prädja, daut hee des Herrn Tod verkündicht haft. Un fa am es et soo aus wan, kjenn wie sajen, soo aus wan Jesus wada jekomen es. Hee haft sien Pilgerlauf opp dise Ieed derch, fa am es de Eewichkjeit nu doa. Un fa ons, dee wie hia noch sent, wie haben daut noch ver ons. Un well wie flietich sennen met de Erlösung wieda vetalen, bat Jesus sien Wadakomen, wiels daut es waut een Eewichkjeitsunjascheet moaken woat fa ons Läwen. Wan wie däm Harn Jesus em Gloowen aus ons perseenlichen Heilaunt aunnämen doonen. Well wie met dise Devotional Jedanken schluten un dan Haupt neijen toom Jebäd. Himmlischa Voda, wie komen vondoag met een dankboaret Hoat ver die. Besonda aun jedocht aun de Erlösung, waut du ons hast to Deel woaren loten. Fa daut du jekomen best un hast onse Sinden betolt, Har, doa dank wie die fa. Un wie danken die fa daut de Jnod vondoag noch doa es fa aul dee, waut dit noch nich aunjenomen haben. O Har, wurscht du Hoaten aunschieren, halp ons, daut wie kjennen ons Duty doonen, de Tiet, waut wie hia noch sent, bat du wada kjemst. Wie bäden om dise Stund, waut wie hia wieda wellen toop haben, daut dee kunnen Säajen sennen fa ons aula toop. Sie met de Noe, waut doa en Triebsal vesat sent, fa dit Bät. Jeff dien Troost doabie. Un jeff Freidichkjeit wieda, dee, wherever hee oppjehowen haft, daut to diene Ea to doonen. Em Nomen Jesus. Amen. Ekj well hia nu noch kort een kjlien bät sajen, waut wie hia wieda räakjnen to haben. Daut näakjste saul de Message komen von Leida Milton Pana. Un no daut saul daut Lebensverzeichnis opp Enjelsch jeläst woaren von Prädja Hermie Dyck. Un waut ekj hia aul fuaz jlikj bie to sajen, wie haben hia noch dietsche Copies von daut Lebensverzeichnis. De Ushers woaren dee no daut utdeelen. Ekj woa Aunleidunk jäwen, wan et waut doa es. Soo, un dan woat doa noch een bät Sharing sennen fa atelje Persoonen. Un dan woat wieda Viewing sennen un wieda to de Beerdigung. Soo, woa wie nu Tiet nämen fa de Message un dan woa ekj von doa wieda Aunleidunk jäwen. Gottes Säajen opp jieda eenem wudd ekj wenschen. Nich bloos bowen äwa, oba uk ennalich. De Har es en sien Jeist ons soo no un soone volle Jeläajenheit, daut wie kjennen met am Connection haben derch soone Stund aus dit. Wie derwen eejentlich goanich auleen sennen. Wan wie ons maunchmol auleen feelen, un soogoa uk maunchmol enne Rieej mank aundre Menschen, dan sent wie ons maunchmol een bät eensom. Wie haben daut dan denkj hoolen vondoag, wua daut wie kjennen en Har Jesus haben, gaunz perseenlich. Daut es sea väl wieet. Ekj wensch besonda dän Fräd uk besonda fa de Noste, waut wie hia nu wäm haben aufjejäft. Dise Sesta hia, waut haft met Omkje Thiesen toop jewont, een Stekj. Un Omkje Thiesen siene Dochta. Un aul de Kjinja un de Grootkjinja, waut emma sikj en de Famielje befinjen doonen, un mucht de Jnod Gottes en jieda eenem dicht bie sennen. Un de Erfellunk sennen. Weetst, wiels ekj jinja wia, lenja Joaren trigj, wan ekj doa mau eens hieed, daut doa wia, wua wia jemaunt jestorwen, dan jinkj mie daut hastich soo, oh, daut es je schod, ooda daut jlikj ekj nich to hieren. Daut wia too bad. Un ekj haud et jemoakjt en de lotre Joaren, dan haft et een kjlien bät jeendat. Daut es een kjlien bät aundasch feelen deed, un eena denkjt mau een bät aundasch, wan eena een Stoawafaul hieren deed. Lot et Bekaundre sennen ooda Framdre, oba ekj wudd sajen, nu es et väl leichta soo, daut mie soo jeit, wan eena hieet von wäa jestorwen es, eene noe Persoon doawäajen ooda eene aundre, dan jeit eenem soo, daut es scheen. Daut es scheen, daut doa noch een Schluss jeft von dit Läwen. Halleluja, daut et nu foadich es. Nu, daut jeit nich emma fuaz, plazlich, de Jedanken komen mie nich aun, oba daut es väl leichta, daut es väl bekaunda en miene Jedanken, daut mie daut soo staut jeit. Na, daut es veleicht nich to wundren, nich? Wan eena junge Mensch wudd veleicht nich gaunz soo leicht staut kjikjen aus de elre Menschen doonen. Oba ekj kaun junt sajen, even doano, wiels ons Grootsän 2 Moonat trigj jestorwen deed en Mexiko, daut deed mie dan doch noch wada sea aunschieren. Daut deed onse Famielje sea deep opp de Jefeelen gonen. Un daut wia nich bloos, Halleluja, nu es et foadich. Daut wia een bät waut aundret noch mank. Daut wia soo, wan et doch een bät soo feeld, daut wudd je doch, kunt noch lenja schaufen. Wia really een bät schod. Wudd ons daut aundasch jewält haben. Sorry, de Tieden sent nich emma äwareen, de Verhältnisse sent nich emma äwareen. Oba wie weeten, daut Gott es de Väaschte, Gott es dee, waut äwa ons es. Un hee kjikjt un luat un sitt, aus irjentwäa am froagen deit, uk en siene Tiet es dit. Brooda Knells haud ons aul 2. Timotäus 4, Varsch 7 un 8 jeläst. Ekj haud mie uk met aunjeteekjent, wan ekj aun denkjen deed, woo Omkje Thiesen mucht denkjen, ooda woo hee mucht haben jedocht toolatst, daut hee sienen Kaumf haud vollendet, soo wiet aus hee needich haud hia en dit Läwen. Nu wia daut fa sest wäm wieda, ooda nu durft daut nich mea siene Oppgow sennen. Opp zwoa, hee haft hia väl Joaren jedeent en dit Läwen. Ekj deed mie noch schwind een bät vesieekjen äwa to talen, woo väl Joaren hee en een Deena-Aumt jedeent wudd haben. Un soo aus mie daut hastich uträakjent deed, dan wia daut meist 38 Joa, waut hee aus Prädja en Rosenhof jedeent wudd sennen, ooda doa bestendich wudd aun de Meetings deeljenomen haben un prooft en de Weisheit bie to lajen, wua emma daut fält. Soo, un wan ekj aun docht aun dise Sesta, waut hia met am toop haft jewont en de latste Tiet, dan jinkj mie meist soo, wan ekj june Jedanken wudd läsen, dan wudd ekj veleicht no Rut bläden. En Rut, daut ieeschte Kapitel, doa sent een poa Varsch, jinkj mie soo, mucht daut, veleicht pausst daut eemol en june Jedanken aun, wudd sajen, daut wiels jie Omkje Thiesen Tru vespräakjen deeden, goanich lang trigj, dan docht ekj, jleew ekj, soo, okay, wua du han jeist, doa well ekj uk han gonen. Wua du blifst, doa bliew ekj uk. Dien Volkj saul mien Volkj woaren. Un dien Gott es mien Gott. Veleicht hab jie een bät daut jedocht. Un oba wua du stoafst, doa stoaw ekj uk. Doa well ekj uk begroft woaren. De Har, dee deit mie dit un daut, bloos de Doot mott ons scheiden. Besonda docht ekj hia aun dit, daut wie wellen toop gonen, wherever de Har ons hanleiden deit, oba de Doot, dee woa wie nich onbedinjt derwen. Dee woa wie nich onbedinjt ons wälen, deeselwje Tiet to haben. Soo, daut es een, miene Meenunk, een positiewet Bilt, waut wie doa jeläst finjen doonen un woo Rut daut gonen deed met äare Schwieadochta. Un see kjeemen veleicht somehow. Soo, daut es wieetvoll, daut Lied kjennen, es daut toop sikj to Schekj halpen un toop dän Kaumf oppnämen. Dise Sesta haft een rikja Deenst jedonen fa de Famielje, fa däm Onkel Thiesse, waut doa ieescht auleen wia. De Har sien rikja Säajen mucht opp ar sennen. Un soo, ekj wudd jlikj noch en Psalm 23 met nenn to kjikjen, oba ekj wudd jlikj to sajen, dänselwjen Dach, ooda de latste Dach, waut hee läwen deed, dan fua wie, ekj un miene Fru, han un am noch eemol besieekjen. Un wie wälden ons dän Psalm am väa to sinjen. Wie sungen dän 23. Psalm fa am. Un ekj docht soo, dee wudd veleicht fein aunpaussen. Un nu jo, met däm vondoag noch een kjlien bät met junt een bät äwagonen. Psalm 23, ekj jleew, daut es eefach een sea rikja Psalm. Je deepa wie doa nenn priefen doonen, nenn kjikjen doonen, ekj jleew, daut es sea, sea väl bie to finjen, mea aus wie veleicht utschapen kjennen, soo hastich. Fangt groot soo aun: Der Herr ist mein Hirte. Opp Enjlisch wudd et sajen: The Lord is my shepherd, I shall not want. Soo, lot mie bloos soo Stekj fa Stekj mol eenje Jedanken hia noch bie to nanen. Wie weeten, dis Psalm, dee es jeschräwen von een Shepherd David, waut doa bekaunt wia met Schop heeden, aus een Schophoad to sennen. Hee haft et hia oba een bät soo von däm Enjel oppjeschräwen, daut es von de Schop, daut schriewen deed un sien Hirte. Un dan fangt hee soo aun, daut de Har es mien Hoad. Soo, daut es een Biespel ut Schopsläwen, ooda de Schophoad sien Läwen. Doa mank däm Graus, daut opp de Stap wia. Daut likjent een bät, een feinet Biespel von wan Jesus aus de Schophoad met siene Kjinja, de Gleubje, aus siene Schop, wua de Vebinjschoft met am haud. Soo toop läwen. Soo, eene Froag hia aun dit. Wan et sajcht: Der Herr ist mein Hirte. Wäa es de Har? Wan du un ekj opp latst de Schop heeten doonen, un wie kjennen sajen: Der Herr ist mein Hirte. Wäm meen wie dan? Ooda waut es et dan, wan de Har ons Hirte es? Wäa wudd daut sennen? Waut es sien Charakta? Woo kjan wie am? Na, wie weeten, daut es ons eewja Gott, waut Himmel un Ieed jemoakt haft, un de Menschen jemoakt haft, un uk mie jeschaufen haft, un uk de Erleesunk haft doajerakjt, derch sienen Sän Jesus Christus. Soo, wan dis Har mien Hirte saul sennen, woo schauft et, daut hee met eens kaun mien Hirte woaren? Woo kaun hee met eens mien Aunleida sennen, ooda mien Manager, ooda woo kaun hee met een Deema woaren von mie? Na, aul wudd veleicht haustich sajen, es noch emma jewast, wiels hee haft mie jemoakt. Woo jeit et, daut hee met eens de Kontroll kaun kjrieen en mien Läwen, äwa mie gaunz? Woo schauft daut? Ekj wudd bloos haustich jlikj een Wuat to sajen, ekj jleew, daut es dan, wan wie ons hanjäwen fa am. Dan kjricht hee de Jeläajenheit. Wan wie ons surrenderen to däm Harn Jesus, dan kjricht hee de Jeläajenheit, daut hee de gaunze Kontroll kaun nämen met ons, met eenem. Woo jeit et, daut hee aus de eewja Hirte, daut hee een Concern haft fa ons, daut hee soon Velangen haft fa ons, fa mie krakjt? Woo schauft daut, daut hee no mie kjikjen deit? Soo wie ons kjennen aunloten, woo siene Leew soo doajerakjt haft un woo kjlien wie sent ver däm eewjen Har, waut daut aula met sikj brinjen wudd, woo groot hee es, jäajen daut Kjliene, waut wie sent, un daut hee ons doano wält. Daut es onutspräakjlich. Daut es een sea wundaboara Relationship, waut wie doamet kjennen kjrieen. Wan et sajcht en de näakjste Stroof, daut mie woat nuscht mangeln. Ekj haud emma jedocht, daut meent soo väl, okay, mie woat et nuscht fälen, daut de Supplies woaren aula doa sennen. Un ekj jleew, daut es krakjt soo. Doa woat nuscht nich missen. De Har Jesus haft et aula supplied, haft et aula doajelajcht, waut mie woat kjennen fälen. Doa kaun ekj mie gaunz opp veloten. Hee kaun mie gaunz proper care jäwen. Oba daut sajcht uk soo väl, soon Jedanke aus dit sajcht, daut ekj doa en am gaunz jeborjen un tofräd kaun sennen. Un daut ekj daut uk erfoaren hab, gaunz en de Ru to läwen. Daut mien Läwen met Jesus daut jeprüft haft, daut ekj hab daut, waut mie fält. Doa es de volle Erfellunk bennen en Jesus aus däm Harn, Wan ekj kaun sien Schop sennen un hee es mien Hirte, dan woat am nuscht fälen mea. Daut es bloos aula doa, waut et fälen deit. Daut hab wie beläft, nich soo? De näakjste Varsch, dee sajcht: „Er weidet mich auf einer grünen Aue und führet mich zum frischen Wasser.“ Wan hee mie opp eene jreene Aue leiden deit, ooda hee, opp Enjlisch rät et doa noch, sajcht et doa noch soo waut aus „He maketh me to lie down“, jleew ekj. „He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters.“ Soo, irjentwoo haft hee toom, daut hee mie kaun en de Ru brinjen un daut hee mie de volle Tofrädenheit kaun jäwen, soo aus ekj ieescht eemol een bät säd. Oba ekj hab jeläst, fa de Schop es et soo, dee brukt vea Punkten, waut et brucken deit, om daut dee kjennen werkjlich doa lajen un tofräd feelen. Dee vea Punkten sent, dee brucken gaunz frie sennen von Angst. Wan dee anxiety ooda irjent fears haben, dan kjennen dee really goanich doa lajen nich. Dan wellen dee nich lijen, dan wellen dee bestonen. Soo, toom daut see kjennen sikj jemietlich doa lajen, dan brukt daut, daut see kjeene Angst haben. Un daut näakjste es, see motten kjeene friction haben, kjeene conflictos met äare Partners ooda met äare Jlikjen. Dan motten see doatweschen met gaunz fein Fräd sennen. Un see motten gaunz Fräd haben met Ejesaffa, met parasites en äa Kjarpa. Daut brukt et uk, om daut see kjennen jemietlich doa lajen. Un daut vieede es, see brucken gaunz voll un saut sennen. Wan see hungrich sent, dan doonen see uk nich sikj soo leicht doa lajen. Soo, toom doa lajen, jemietlich opp daut jreene Graus tofräd lijen, doatoo motten see frie sennen von dise vea Dinja, von de Angst un von de friction tweschen sikj un enaunda un von parasites, all kinds of troubles em Läwen, waut dan aunkomen, un uk von Hunga, motten see frie sennen. Wie haben dise Biespels well ekj met en ons jeistlichet Läwen aunnämen. Soo, de aundre Jedanke von, er führet mich zum frischen Wasser. Wota es je daut, waut daut Läwen behoolen deit, nich soo? Deepet, reinet Wota es een Bilt von Gott sien Wuat. Von onse Devotions, wan wie daut Wuat Gottes studieren un läsen doabennen un nähren ons doa, erfellen ons doa, freien ons fa daut, daut es daut, waut de Shepherd äwrich haft fa ons. Dee haft daut reed, daut wie daut kjennen jeneeten met gaunz paussendet Wota, jesundet Wota. Er erquicket meine Seele. Erquicket meine Seele, daut hieet sikj een bät soo aun, doa, waut es toom freien, toom erfellen, erfreschen, daut es veleicht uk aul en de aundre Jedanken aul hia jehieet. Oba wan wie dit met nodenkjen, nostudieren, dan seenen wie uk en Jedanken bennen, daut veleicht es et eent doano, veleicht kjemt eena noch mol aus een Schop un daut jeit wua han, daut blift nich bloos opp eene Städ sitten un tofräd sennen met daut, waut wie haben. Wie komen wieda, wie läwen opp een Phase, noch een Phase, ooda noch een Schrett, noch een Schrett. Daut es fa ons Christen, daut es fa de Schop nich soo, daut wie bloos irjentwoo kjennen, bloos denkjen, met irjentwaut, wua wie aul met flenj komen. Schop sent krakjt Tieren. Dee brucken daut krakjt soo un soo, om daut et really fein schaufen deit. Soo, wie bloos väastalen wudden, Schop kjeepen un dan stoppen dee wua aun eene Städ han, een Hock ooda whatever. Un dan jleewen, woaren dee emma läwen, jesunt bliewen. Daut es nich onbedinjt de Wajch, nich. De Jeschicht von de Schophoads doa en Palästina, doa wudden see sajen, dee waundren met äare Häad Schop von eene Area no de aundre, toom dän Wajch de baste Weid finjen, goode Weid finjen, dee kjennen nich bloos opp eene Städ sitten, eene Städ bliewen, bloos Joa äwa derch. Un doa kjemt uk daut Jedanke opp, ich schon wanderte im finsteren Tal. Wan ekj doa mol eene diestre Jäajent finjen doo, doa sent Tieden, wua de Schophoad, dee jeit met de Schophoads, Häads toop. Un dee säkjen sikj de Jäajent, waut doa veleicht dolla bloos to de Somma wudd jreen sennen, de Winta nich wudd sennen. Un daut es maunchmol langa Stich to gonen. Daut es maunchmol soo, waut doa noch een bät Tiet brucken deit. Un nich emma gaunz soo bekaunt es. Soo, doa sent maunchmol Jäajenten, wua et een bät riskier es aus opp aundre Städen. Dein Stecken und Stab tröstet mich. Daut es een Schophoad, dee haft een Stecken, dee haft een Stab. Daut sent Tools, daut sent Dinja, waut een Schophoad brucken deit en siene Oabeit. Daut Daut sent de needichste Dinja, wudd ekj veleicht sajen. Daut sent nich soo, hee deit nich aul kinds of Needjet metnämen doa, wan hee wiet waundren deit, hee jlikjt daut soo, daut bloos daut Needje metnämen. Daut sent de Stekjen en de Stap, waut hee brucken deit, toom aus Protection, aus daut de Schop un aules kaun safe bat daut Ziel komen. Un siene doaderch de Harn siene, de Schophoad siene Aunleidunk jeduldich to jeneeten, waut hee haft derch sien Stekjen un Stap. Daut es eejentlich een groota Troost, wan wie weeten, daut de Shepherd, dee haft siene Tools reed. Daut es doa, wua et woat fälen. Daut woat nich aun irjentwaut noch fälen. Daut rieekjt too, waut et woat brucken en de Tookunft. Du bereitest vor mir einen Tisch gegen meine Feinde. Soo, dis Desch, jäajen de Fiend, enne Städ reed sennen, reed haben, daut moakt ons denkjen äwa waut de Schophoads dan maunchmol gonen. Un see moaken sikj doafäa reed un doa sent maunchmol Jäajenten, wua see verop gonen un Plans moaken, woo see daut woaren doonen, daut et woat schaufen, ea see de Häad Schop doa brinjen. Un bät soo aus äare Städ reed moaken, wua see woaren schlopen, ooda äare Mineral Trade, doa, weeten, wua dee aule han hia un soone Dinja staut. Daut es fa dän Schophoad uk eene Oppgow, eene Oabeit verop to staupen un to plonen äwa dee Dinja. Daut kost am waut. Krakjt soo goot aus een Desch, waut Jesus haud, wan hee en sien Communion serve deed aum Desch, bie sien heiljet Owentmol. Daut wia uk nich bloos omsonst, nich soo? Un dan kjenn wie een rikjet Läwen haben, wan wie unja disen Heilaunt, unja disen Shepherd läwen kjennen, aus siene Schop. Un hee haft et doa, waut et brucken deit. Wie kjennen soo jeloten unja siene Aunleidunk, de Assurance haben, daut hee es de toovelässje Source, wua wie ons kjennen gaunz aun länen. Noch een Jedanke, du salbest mien Haupt met Eel. Dan denkj wie aun, waut de Schop doonen. Dee hauden Somma uk väl Jeläajenheiten, om daut Eis komen deed. Dee säden, doa sent besonda Fläajen, waut doa maunchmol komen. Un dan worden de Schop äare Kjap veleicht maunchmol een bät enjesolt met something, daut de Fläajen doa nich soo leicht sellen komen, wan de Fläajen kjennen really een groota Damage doonen. Soo, daut Eel, daut es een Biespel von wan Gott sien Heilja Jeist ons bedakjen deit, ons aus een Schutz doa es von aul daut Beese, von de Ploagen, waut doa nokomen ons, daut de Vesuchungen nich soo schlemm wudden sennen, waut wie en dit Läwen soo leicht met enjeschwient muchten woaren. Gutes und Barmherzigkeit werden mir folgen mein Leben lang. Soo, daut es daut Vetruen, waut wie haben, daut wan wie en dise Atmosphäre läwen met disen Shepherd, dan haben wie eene Hopninj, dan kjikj wie en de Tookunft doaropp, daut doa woat Goodet verop komen, doa woat Goodet em Komen sennen, doa woat nich Staul hinjawäajes, wie woaren Wajch verwoats haben. Wäajens wie haben een Heilaunt, wäajens wie haben een Shepherd, waut doa toovelässich es. Because Jesus es de eensje. De latste Stroph: Ich werde bleiben im Hause des Herrn immerdar. Dit es een Hopninjsjedanke, nich soo? Ekj woa bliewen im Hause des Herrn immerdar. Dis Jedanke, em Hus des Herrn to sennen, daut kaun uk noch waut deepret meenen aus bloos en een Gotteshus ooda een Kjoakjejebied. Nu, wie kjennen doa noch een bät deepa nenkjikjen. Wie kjennen uk denkjen, daut meent soo väl, ekj well en dise Fellowship von Schop ooda von Gleubje, doa well ekj sennen, doa well ekj nich von wajchwenjen, doa well ekj nich von rutstaupen. Ekj well bliewen hia en dise Famielje Gottes. Daut es, wua ekj jleich to sennen. Doa hab wie eene goode Tiet, doa hab wie eene Jemeenschoft mitenaunda. Daut es, waut wie doa uk von lieren kjennen. Dan sent hia noch eene gaunze Häad, Schoof mea Lieren, waut wie hia wudden kjennen ut dit Psalm rutnämen. Daut es nu jenuach von dit vondoag. Wie haben noch een Jedanke nämen von Jeremia, waut wie läsen doonen, woo Gott aun ons aus siene Kjinja naunkjikjen deit. Mie interessieet de Varsch en Jeremiah 29, verses 11 to 14. Doa sajcht et: „Denn ich weiß wohl, was ich für Gedanken über euch habe, spricht der Herr.“ De Herr Gott sajcht selfst, daut ekj weet, waut ekj äwa die denkj. Ekj hab Jedanken fa die. Ekj denkj aun waut. Un dan sajcht et, waut hee woat denkjen. Hee haft Gedanken des Friedens und nicht des Leides, dass ich euch gebe das Ende, das ihr wartet. Es dit nich een Troost? Es dit nich leeflich, wan Gott kaun sajen to siene Kjinja, daut ekj hab Jedanken von Fräd? Ekj hab Jedanken von Fräd un nich des Leides. Kjenn jie hieren? Waut es Gott siene Sproak? Fräd, nich soo? Und ihr werdet mich anrufen und hingehen und mich bitten, und ich will euch erhören. Ihr werdet mich suchen und finden, denn so ihr mich von ganzem Herzen suchen werdet, so will ich mich von euch finden lassen, spricht der Herr, und will euer Gefängnis wenden und euch sammeln aus allen Völkern und von allen Orten. Soo, dis Velangen, waut de Har Gott ruträden deit to siene Kjinja, daut es mie een scheena Jedanke. Daut es eefach aunjenäm, nich soo? Wan wie denkjen aun de eewje Har Gott, waut ons dit woat aunräden, daut hee Jedanken des Friedens haft. Mie schient et sea wieetvoll to sennen, en soone Doag, en soone Tieden, wua wie veleicht met Concerns noch bie aunjechallenged sent, oba de Har haft een Plon. Hee es dee, waut ons werkjlich gaunz dicht bie leiden un fieren well. Mie haft hia noch een Jedicht läsen, waut Sesta Katharina haft jejäft, dise Äbtische. See fruach no daut to läsen un ekj docht, na, wee, daut kaun ons hia noch krakjt aunpaussen. Et sajcht hia: Kommt noch zum Sarg, zum letzten Male, ehe ich nun zugedecket werde. Daut es äanlich met doaropp jeschräwen, soo aus wan Omkje Tiese daut wudd sajen. Seid nun getrost, ihr dürft nicht klagen, da ich doch zu des Himmels Herd geführt und zugezählet bin. Ach, Frau und Kinder, kommt auch hin. Kommt, sehet mich zum letzten Male, dann lasst mich in die Erd hinein, mit dem sag ich Adei euch allen. Ich bin gewesen in mein Haus, ein besseres wird Gott geben mir, da ich sehr schwer geseufzet hier. Kommt, sehet mich zum letzten Male, ich muss jetzt fort, kommt ihr mir nach, dass wir uns sehen im Himmelssaale. Ach, wenn ihr alle darnach tracht, dann werden wir uns grüßen dort an jenem süßen Himmelsort. So hört mit Weinen auf, ihr Meinen, denn hier ist keine Bleibensstatt. Tröst euch, ich schweb in lauter Freuden, dazu mich Gott erkoren hat. So lasst mich ein in meiner Gruft, da werde ich ruhen, bis Jesus ruft. Lebt wohl, Gatte und Kinder all, lebt wohl, Schwestern und Brüder mein, lebt wohl, bis wir uns dort im Himmel einst alle sehen im Verein. Lebt wohl und ringet auch darnach, lebt wohl, zum letzten gute Nacht. Well wie ons no aun däm Harn Jesus un ons hia en dise Omjäwunk vondoag aun disem Dach uk freien fa daut, waut de Har ons bat hia jebrocht haft. Well wie wieda gonen fa daut näakjste, dise Aundacht. Okay, well de Ushers reed, äwa deel komen met de dietsche Lebensverzeichnisse. Daut näakjste saul Lebensverzeichnis jeläst woaren, Eulogy opp Enjelsch. Un daut saul em Enjelschen jeläst woaren, oba de Ushers komen doa met Papieren em Dietschen. Soo, wäa emma daut woat jlikj em Dietschen to haben, häft een bät de Haunt opp, lot weeten. Soo, see woaren hia no väaren komen met de Papieren un lot weeten, wan jie wudden jlikj een dietsche Kopie doavon to haben. Soo, siet nich bleed, junt hia to loten. Okay, soo, Hermie. Eulogy of Abe P. Thiessen. Dad's favorite Bible verse was Psalm 37, Vers 4. Habe deine Lust am Herrn, der wird dir geben, was dein Herz wünscht. Opp Enjelsch, Psalm 37, verse 4. Delight yourself in the Lord, and he will give you the requests of your heart. Abe was born as the second youngest of the family of Abram J. Thiessens on June 2, 1941, in Manitoba, Canada. He lived a life here on earth through joys and sorrows till 12:10 a.m. on October 3, 2021. Dad reached an age of 80 years and 4 months. When Dad was young, he often struggled being single, not knowing what God's plan was for him. In his early 30s, he had the feeling and leading to marry a widow who was Mrs. Alma Cornelsen. This meant taking responsibility for raising and supplying a huge family of 10 children alongside caring and loving a widow. As he began to visit her, driving a 65 Massey tractor with multi-power, their love grew stronger. The multi-power 65 Massey was not such a big deal for Abe's future wife as it was for the future big boys. The wedding took place on September 7, 1975. The first breakfast after the wedding was an extremely quiet one. In those days, no honeymoon for a just married couple. The teenage boys were ready to react if the new dad would send them to work. But to their surprise, he asked what job they had for him. This helped soften their hearts and intentions toward their new dad. A year later, we had the blessing of another sister, Edna. Such a blessing to have her join the family. So special to the family in many ways. Dad really loved farming. He had a special gift and love for dogs, dairy cows, and hens. Many grandchildren have vivid memories of watching their grandpa milk cows. Even from his nieces and nephews, we hear how they have memorable moments walking with Uncle Abe to the barn and watching him milk the cows. In the later years, many people, as well as the family, have been supplied with milk by hauling it from the barn. Dad loved to work on his farm. It was not easy for him to slow down, even though his heart issues and diabetes would require him to take it easy. Farming and milking was a lifetime hobby for Dad. In the year of 1982, Dad was ordained as preacher for the Kleingemeinde. It was not a light matter for us all, but he faithfully followed his calling. His wife Alma passed away in January 4, 2016, after breaking her hip and following a stroke. Dad felt quite lonely as a widower, but did not let his courage sink. Dad was one who loved to travel. As a widower, he has visited his children and grandchildren and his two brothers in Nova Scotia and Manitoba. A worthwhile way to pass his lonely times, though with time a strong desire. It was a worthwhile way to pass his lonely times, though with time a strong desire stirred in him to get married again. After almost 4 years alone, Dad suddenly called a meeting with the children, invited them for a breakfast. To our surprise, there was some deep love stirring in his heart. Dad found a woman in Blue Creek, Mrs. Katharina Clausen, that he desired to become his wife. This wedding took place January 19, 2020. A happy couple, loving and caring for each other. 2020 was also the year where COVID came, and it was such a blessing for them to be there for each other during the lockdown. In November 2020, Dad had a minor heart attack, and from there his health has gradually declined. He has been a lot on oxygen. Many tanks of oxygen have been used. Another need was chest pain relievers. Mom and Edna have been serving him in all this with unconditional love. Also, Amir has been a great help at the farm and helping with caring for Dad as he was sick in bed. One of Dad's highlights were going to different restaurants to eat. Only 2 weeks ago, Mom and Dad went to Western Dairies for breakfast. Dad also enjoyed paying for the meals for his children and grandchildren. Saturday, a week before his passing, we brought in the hospital bed and moved more of the beds. Quite a few of the family came to help. Dad, with already a weak voice, says, "Everyone stay for lunch. I'll pay for it." That was our dad. Unselfish love when it came to his children and grandchildren. In the last few weeks, it was quite obvious that his health deteriorated. He suffered with being very weak. The last 12 hours, he really suffered, having several attacks, difficulty breathing, and his consciousness was in and out until he peacefully passed away. At his deathbed were present his wife, Edna, and Linnell Cornelsen. Yes, dankscheen fa daut Läsen. Nu daut hieren, dee wie am kjanen, doa wieren väle Jedanken bie, wua wie krakjt weeten von waut to räden. Okay, daut näakjste hab wie waut Sharing von twee veschiedne von de Family. Ekj jleew, ekj well Irene waut sajen un dan woa wie äa ieescht Chance jäwen, no daut woat Leida Milton Pana noch met waut aunleiden. So you first. Hi, everyone. Yes, I am daughter to my dad. Well, actually, hab ekj aunjefongen to räden von stepdad, because actually mien ieeschta dad wia Bient Knilse. Anyway, ekj docht, ekj wudd aunfangen met däm Varsch, waut sien favorite es, waut hia em Läwensverzeichnis aul wia. Habe deine Lust am Herrn, der wird dir geben, was dein Herz wünscht. Un ekj haud väl äwa nojedocht, waut fa een Läwen dis Eb Thiessen, mien Dad, haft jehaut, ooda waut hee sikj aula äwajenomen haft. Bat aun to denkjen, aus ekj 9 Joa wia, dan befried hee sikj met eene Wätfru, waut 10 Kjinja haud. Ekj weet nich, es hia irjentwäa single Junges sent, waut soont wudden consideren. De Wätfru wia uk 8 Joa oola aus hee wia. Oba soo aus ekj trigjkjikj, daut es nu 46 Joa un daut es bloos een groota blessing jewast. Wie Kjinja hauden äwa däm een Papa, ekj jleew, de ieeschte Freestikj dan, docht wie, daut wia irjent een framda Onkel, waut wie wenschten, wan dee nich doa wia. Oba met aul dee Joaren, daut wia onse Papa. Un hee haft mie väl Goodet jelieet. Hee haud de Leew, ekj hab es admired, waut hee aula haft jedonen en sien Läwen, woo hee sien Läwen oppjäwen deed. Un ekj docht, en aul dit, hee must ha daut en mind jehaut, daut siene Last wia vom Harn un de Har wudd am jäwen, waut hee wenschen deed. Daut jleew ekj es een wichtja Punkt, un daut wan wie eent sent met dän Harn, dan jeft de Har, waut ons Hoat wenschen deed. Un dan, of course, weet wie aula, aus de Tiet wieda jinkj, onse Mama storf. Un Papa, dee wia eensom, oba hee wia nich soona, waut sien Moot dol leet. Un daut säd hee ons uk, hee wull nich mootloos sennen, oba hee leet daut weeten, hee wia eensom. Un daut deed ons mau meist grulen, dee wudd sikj eemol befrieen. Un wie wisten je dan nich, waut fa Framdet wie nu wudden experiencen. Un sure enough, opp eemol schient et, aus wan een urgent meeting wia. Un ekj wull noch am noch een bät sajen, daut ekj wia groots opp Spanish Lookout jewast. Ekj wist nich, dän näakjsten Dach wada wudd komen, oba daut wort ekj aul en, daut jinkj bat bowen äwa. Dise meeting wia important. Un sure enough, wie hauden dän näakjsten Dach Freestikj toop. Un dan sajcht hee, daut hee woat sien Sak opp surprise opmoaken, daut well eena wada rutkomen. Hee wia en Leew met eene Fru Mensch von Blue Creek. Un wie wisten nich krakjt, woo wie reacten wullen. Ekj meen, von Blue Creek, dee kjanen wie rein nuscht. Waut woat dit nu sennen? Ekj meen, wie wieren aula een kjlien bät nervous, oba wie wieren aula oppjewossen, wie wullen ons aula vestendich ophoolen. Un dan wort wie aun, hee räd aul äwen von Kjast. Hee wist nich mea, waut luaren. Wie jlikj doa aula, wie noch Tiet sent, een bät luaren. Oba anyway, dan de 19. Januar en 2020 gauf et Kjast. Un waut ekj wudd wellen sajen, daut es bloos onjleeflich, waut de Har kaun doonen. Oba for some reason, dise Katharina Klassen, dee haud bloos een Wajch, daut wie ons Kjinja bloos aula fuaz nofeelden. Mearere von dee haben jesajcht, dee hauden bloos kjeen Problem, bloos fuaz äare Mama nanen, because see jlikjt ons aus Kjinja un doa wia bloos kjeen reason nich äare Mama to nanen. Un dee Leew haben lang han jefeelt un uk de care. Un dan nu besonda, aus et ieescht kjeem met Papa soo krank wia. Wie kjennen nich sea jenuach däm Harn danken fa siene Wäaj. Hee really jeft ons, waut ons Hoat wenscht to haben. Dee haft daut bloos unconditionally, bloos met Leew fa onse Papa jecared un daut deed ons halpen, daut wie doa nich derwen Dach un Nacht sennen, waut wie aundasch wudden haben sullt. Un waut see aula jeleist haben von ons, weet wie nich, oba wie weeten daut sea väl un wie jlikjen äa. Un wie sent bloos dankboa, daut de Har ons haft en eene Famielje nenjebrocht. Un wie wudden wieda uk äa Gott sienen Säajen wenschen. Dankscheen. Jo, dankscheen fa daut Share. Mie de Rosenhofsche Deena nopp kjrieen, dan wudd ekj jlikj, wan wie dan noch een Leet sinjen. Un kjlien bät Jeläajenheit jäwen, ekj wudd jlikj een Sauz to sajen, besonda aun jedocht aun Amtje Thiessen un onse Deenaschoft jeschauft haft. Soo, retired, wan uk, retired Deena un de aundre, waut hia sent von Rosenhof. Komt wel een bät nopp, om wie een Leet sinjen. Mana, docht ekj nu. Een korta Jedanke, waut ekj säd, de Tiet waut see komen doonen, daut wia waut Eb Thiessen, dee fua no Bolivien un doa Missionoabeit doonen. Fa mearere Moonat jlikj wia daut un see schauft doa met Hoat un Seel. Un dan met eens kjeem de Tiet, daut hia Hurricane Mitch rom, wia bie dise Jäajent un ons threaten deed. Dan lota wort ekj en, daut Amtje Thiessen, dee haud kjamfen. Wäajen dise Menschen hia en Belize, dee deeden nich mea aun am attenden ooda beauntwuaden, ooda een bät soo von, hee, bät utjeloten feeld. Wäajen dise wia, haud äa Kopp bie gaunz soo. Un hee wenscht uk doa support un attention. Daut wia een bät een Kaumf, waut hee lota haft rutjebrocht. Soo, wie haben Leet sinjen. Ich weiß, dass mein Erlöser lebt, er hält die Stätte mir bereit. Schon winkt er seinem Kind und hebt die Krone, die mir lohnt den Streit. Drum, wenn die Welt mich lockt und lacht, voll Heimweh mir das Herz macht, ich warte nur ein wenig hier, bald kommt die Botschaft, Kind, komm heim. Ich warte nur ein wenig hier, bald kommt die Botschaft, Kind, komm heim. Ich weiß, mein Jesus kommt gar bald, die Stunde naht, das Leben flieht. Bald steh ich, wo sein Antlitz strahlt, wo raschen tönt der sel'gen Lied. Drum, wenn die Welt mich lockt und lacht, voll Heimweh mir das Herz macht, ich warte nur ein wenig hier, bald kommt die Botschaft, Kind, komm heim. Ich warte nur ein wenig hier, bald kommt die Botschaft, Kind, komm heim. Ekj well waut share, kaun hia noch, oba nich soo goot. Ekj hab noch lang nich vejäten, daut hee hia mol een bät stell wia un Entscheidungen wia to moaken, dan hee sea leicht wudd dan naut waut de Haunt säd, un daut felt sikj soo, daut wia bedocht. Een quality, waut ekj von am jemoakjt hab, ekj wia noch een bät junk, wiels hee uk aul ella wia. Hee haud leicht, kunn hee wiet trigjdenkjen, woo daut dan un dan mol wia. Von history behoolen, wia hee ziemlich goot met. Un ekj jleew, wie doonen goot, wan wie von history lieren doonen. Right, thank you. Okay, next een poa announcements un dan woa wie äwa nom viewing gonen, waut ekj de ushers dan wudd wellen äwajäwen von doa wieda. Doa saul noch een bät eene Moltiet toop sennen, hia bie Scheintel Meeting Hall, jlikj nanen see daut doa. eene nette Moltiet, wua jie aule enjeloden sent. Un dan uk noch eene Slideshow. Un dee saul doa bie, na jo, nu haud ekj sult froagen, woo mott ekj daut Jebied dan aun? Un bie ons hia aum Wajch nenn bie däm Enj. Wan jie weeten, wua daut es. Doa, wua wie de Leiche hauden, soo. Wan jie dan nich soo eefach aunfungen, dan froagt bloos mau. Daut wie opp eene Klock 7 noch sullen met eene Slideshow aun sennen. Okay, noch irjentwaut von Announcements? Okay, dan woa wie wieda gonen no Viewing. Soo, ekj froag de Ushers noch waut aunleiden. Un meanwhile, daut jie doa sent, wellen de Fäsinja, jie waut haben, so please Fäsinja kommt opp. Ooda whatever the group es, if there's nich Fäsinja doa, so whatsoever. So, dee wellen hia daut Jesang haben. Un jo. 586, Christian Hymnal. Number 50. There's a place of quiet rest, near to Eemol woat lenjd een bät gonen, dan doa wada no hinjen, daut es uk soo wiet, un hinjen dan woat de Famielje aunkomen. Often weary and worn on the pathway below, when the burden is heavy, my heart does not grow. Oh, there comes a sweet whisper to quell every sigh. Do not faint 'neath the load, there is rest by and by. There is rest, there is rest by and by. In the beautiful city, there is rest by and by, where the ransomed shall live with their Savior on high. In the beautiful city, there is rest by and by. Okay, nu kaun de Famielje no komen. Okay, kjenn wie doa noch een Dinkj aunkomen? Jo, noch eemol vesaumlen, waut hia toom eenen latsten Blekj dan met ons. Wie weeten, daut hee es hia nich mea. Bloos daut Zelt, waut hee jebrukt haft, wua hee bennen wonen deed. Daut es, wua wie hia nu noch dän latsten Respakjt bewiesen. Un am hia begrowen. Hee es nich mea hia. Oba Daut ha see hia noch mea. Un ekj docht dan, Hiob sajcht, soo aus een Oabeida sikj sehnt, daut hee mol waut em Schauten kaun sennen. Ooda soo aus een Doagesoabeida luat, daut dän Dach mol soo äwa sennen. Soo kjemt et mau eemol waut, daut wie mau eemol luaren, daut onse Tiet saul hia mol om sennen. Ekj hab nich väl venomen von disen Onkel, daut hee aul lang emma jesajcht haft, daut hee aul sea doano luad. Oba ekj jleew, de latste Tiet wia et dan noch, daut hee aul luad, siene Tiet sull om sennen. Daut hee sikj aul wenscht, de Tiet mol wudd äwa sennen. Un Paulus rät uk doavon en 2. Korinta Kapitel 5, daut wie doano luaren. Un hee sajcht, wie weeten daut. Ekj well hia een bät läsen. Wie weeten oba, wan daut Zelt, en woont wie hia opp dise Welt läwen, doljebroaken woat, dan hab wie een Hus em Himmel. Daut es nich von Menschenhenj jebut, oba von Gott selfst, un woat eewich bliewen. Wiels wie daut weeten, stänen wie un wie bangen ons doano, von onse himmlische Woninj bekjleet to woaren. Dan sent wie bekjleet un nich noaktich. Soo lang aus wie noch opp dise Ieed wonen, hab wie secha noch to stänen, wiels wie doaräwa sorjen, onsen irdischen Kjarpa nich to velieren. Wie muchten leewa, daut ons de himmlische Woninj äwatrocken woat, daut daut Stoafliche aun ons vom Läwen äwanomen woat. Gott selfst oba moakt ons fa dit reed un haft ons aul sienen Jeist aus eene Auntolinj jejäft. Doawäajen bliew wie jetroost. Wie weeten, soo lang aus wie en disen Kjarpa wonen, sent wie noch nich tus biem Harn. Wie läwen noch en de Tiet, wua wie jleewen, un noch nich, wua wie seenen. Wie sent oba gaunz jetroost. Wie wudden väl leewa onsen Kjarpa veloten un tus biem Harn sennen. Wiels wie ons doano bangen, doo wie ons mäajlichstet, am to jefaulen, eendoont auf wie hia sent ooda aul tus bie am. Wie motten aula ver Christus sienen Rechtastool komen, daut een jiedra sienen Loon kjricht fa daut, waut hee en disem Läwen jedonen haft, auf goot ooda schlajcht. Waut soo wiet, wua wie ons läsen. De Jedanke aun stoawen, daut es ons nich groots een sea scheena Jedanke. Daut es nich, waut wie groots jleichen, wie muchten doch läwen. Oba met eemol kjemt de Tiet, wua wie ons daut aunfangen to wenschen, daut wie mol leewa stoawen kunnen un mol tus biem Harn sennen. Daut Läwen woat eenem hia meed, schwoa, un wie luaren no de Tiet, wan de Har ons roopen woat. Jo, dis Kjarpa, dee woat nu vekomen. Dän woa wie nu de Ieed aunvetruen, un doa woat dee vekomen, wada to Ieed woaren. Soo sajcht ons daut Wuat. Oba de Jeist nich. De Seel, dee läft wieda. Un een Dach, wan de Har roopen woat, dan woat hee de Seel eenen nieen Kjarpa jäwen. Un dan kaun dee fa emma läwen. Dan woat de Jedanke aun stoawen gaunz äwa sennen. Fa emma. Lot ons noch toop bäden. Voda, wie danken die, daut wie disen Brooda Eb Thiessen haben kjanen jelieet, daut du däm en ons Läwen jebrocht hast. Daut haft ons Läwen rikja jemoakt. Wie danken die uk, daut du daut soo bestemt hast, daut wie hia nich eewich en dit Elend läwen brucken un daut de Tiet met eemol aufjerant es. Wie danken die, daut wie em Vetruen doaräwa haben, daut du am hast no Hus jeroopt, am en de eewje Ruhe jesat. Wie wellen nu noch dän latsten Respakjt bewiesen aun disen Kjarpa, un däm de Ieed aunvetruen. Un wie bäden besondasch aun de Famielje, daut du dee wurscht treesten, daut Loch, waut et doa jäwen deit, wurscht heelen. Un daut wie wudden aula faust em Gloowen wieda gonen, daut wan ons Dach kjemt, daut wie dan met Freidichkjeit kjennen äwastaupen no de aundre Sied, wua du ons hanroopen woascht, uk soo aus du disen jeroopt hast. Muchst du daut gaunze Toopkomen säajnen, daut dit mucht eene Treestunk un eene Heilunk sennen fa ons aula. Daut bäd wie en Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Daut latste Respakjt bewiesen aun disen Onkel un däm ierlich begrowen, soo aus ons de Schreft sajcht, daut wie daut sellen. Un dan lot wie am doa ruhen, bat aun däm Dach, bat de Har de Sienje woat to de Auferstehung roopen. Hia wada de Scheffel. Somebody else want to give a shout out? You're a GP, right? Justice and Peace. Eemol väagonen. Poco trabajo. Do you do it with the machine? I know, I just get armor. Ya, yo tengo un, no tengo un machine, como tiene pequeño para curar. Okay, wan wie nich mea enne Sonn wellen, kjenn wie doa han gonen un äwent es opp ons. Free to go, free to doonen waut wie wellen.